Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos ma näitan, mis moodi on sul võimalik autodes Revit tarkvarale lisada teiste riikide sisupakette. Põhjus võib olla erinev, võib olla esmase installeerimise käigus unustasid sa õiged riigid valida või siis soovid lihtsalt teha muudatusi vaadata ka teiste riikide sisupakettidesse. See järgnev tegevus sõltub mõneti ka Windowsi versioonist. Mina hetkel kasutan Windows 8.1, kuid sa peaksid liikuma siis programmide üldiste seadete juurde, seega Windows 8 ma teen Windowsi nupul parema klõpsu ja võtan seejärel Programs and Features. Sellise valiku peaksid sa leidma ka enamike Windowsi versioonide juures, võibolla siis mõnest teisest kasutaliides elementist. Nii et Programs and Features. Seejärel kuvatakse sinu arvutisse installeeritud tarkvarade nimekiri ja mõistagi meie huvi hetkel on autodes Revit. Pane tähele, et uuemad versioonid omavad mitu erinevat valikut ka siin programmide nimekirjas. Ehk siis ei ole ainult autodes Revit, vaid on eraldi sisupakettide valik. Seega kui sa soovid just nimelt sisupakette lisada või olemasolevaid redigeerida muuta, siis sa keskendud just autodes Revit Content Libraries peale. Teed seejärel siin parema klõpsu ja võtad Uninstall Change. Mõne hetke pärast kuvatakse dialoog, kus sa saad siis klikkida nupul Add or Remove Features. Klik sellel. Ja nüüd on sul võimalik kontrollida, redigeerida installeeritavaid sisupakette. Vaikimisi on minul eelnevalt installeeritud US Metric ja kasutan seda ka vaikimisi sätena Default Content. Kuid võibolla võid sa huvi tunda ka United Kingdom ning ka Finland valikute vastu. Sellisel juhul, kui sa teed siin uusi valikuid, saad sa valida ka siin all osas selle vaikimisi sisupaketi. Mina hetkel vaikimisi variandi jätan samaks, olles teinud siin tabelis muudatusi, klikin ma seejärel Next. Ja nüüd juba järgne tarkvara uuendamine valitud sisupakettide lõikes. Pane tähele, et sulle võidakse kuvada lisadialoog, mis küsib, kus kohas sinu autodes Revit tarkvara installeerimiseks vajalikud failid asuvad. Seega hetkel otsitakse faili rcl.msc. Ka mina olen varasemalt selle installeerinud USB-kettel, kuid hetkel püüan ma selle sama faili leida ka enda arvutist Revit 2016 installatsiooni failidest. Selleks ma klikin Browse nupul, liigun siin hetkel D-kettele, olen varasemalt siis Reviti installatsiooni failid salvestanud Revit 2016 alla ja siit X64 peaks ma leidma siis RCL nimelise kataloogi. Klikin seejärel Open ja nüüd kinnitan raja muutmise. Okei, nüüd juba järgneb sisupakettide täiendamine, uuendamine. Peale installeerimise lõppu kuvatakse siis loodetavasti õnnestumisest, ehk siis roheline linnukene, mis tähistab, et täiendust oli võimalik edukalt läbi viia. Seega ei jää muud üle kui klikkida Finish nupul ja võid seejärel juba autodes Revit tarkvara uuesti käivitada koos täiendatud uuendatud sisupakettidega. Ja kui sul peaks olema soov tahtmine näha seda asukohta, kuhu neid sisupakette salvestatakse, siis saad seda mõistagi teha läbi Windows Exploreri ja jällegi see sõltub nüüd, mis kettel sa oled tarkvara installeerinud. Vaikimisi on selleks C-ketas, nii et C-ketta alt ma leian Windows 8 tähenduses siis Program Data. See võib olla peidetud kataloog, mis siis tähendab seda, et siin ülal paanil peaksid kontrollima peidetud kataloogide kuva, paanil View ja seejärel Options, Change Folder and Search Options ja nüüd juba View paan ja seejärel peaksid leidma ka sektsiooni Hidden Files and Folders ja valik Show Hidden Files, Folders and Drives. Sellisel juhul on näha ka see Program Data kataloog. Teen siin topeltklõpsu, seejärel valin omakorda Autodesk ja nüüd juba kerin alla poole, kuniks näen RVT 2016, nii et Revit 2016. Siin ma näen perekondade malle, Family Templates, lisaks ka Libraries, mille alt ma siis leian just nimelt need sisupaketid, mida olen enda Reviti tarkvarale lisanud, kas siis kohe alguses installeerimise käigus või hiljem täiendanud. Nii et viimase valikuga ma sain ka Finland ning UK sisukataloogid. Nii et see rada tasub meelde jätta, kuhu vaikimisi siis tarkvara nad salvestab, et vajadusel saaksid kontrollida.